Dessa nappa sikarawa, makkarawami ye. Agai, loi naseng nafasilukang jenne'na. Tennia iyaro, loi fasikontak. Loi fasikontak ati dengan hati melalui pembuluh darah. Hati dengan hati melalui pembuluh darah. Yekko simattokenni ero, insya Allah. Insya Allah, engka bacana ronna makkada, makkanre faku jambatang, seppi finalara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله القائل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. والصلاة والسلام على رسول الله، نبينا ومولانا حبيبنا وشفيعنا ورحمة للعالمين وكافة للناس وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ibu-ibu yang ke yawa bolae nengkalinga moga ro? De. Engkalinga? Ira ro ambela-belae. Iya ko de tengkalinga taro ni ra. Nah, deceng. Kedua mempelai, kedua rumpun, kedua komunitas, insya Allah sama-sama umat masyarakat Kecamatan Belawa. Iya di, sama-sama Belawa di. Kampung aga, Dek? Kampung aga? Menge. Iye ongkoe. Muhammad je namai geladde. Ya nah. Sama-sama masyarakat, sama-sama komunitas Kecamatan Belawa, sama-sama Wajo, sama-sama Indonesia. Alhamdulillah, yang pertama, saya senang melihat posisi duduk mempelai laki-laki, perempuan, perempuan berada pada posisi kiri, laki-laki posisi kanan. Ini namanya lisu ri ammemangenna. Aga ammemangenna? Ibu, halo. Ammemangenna makkunraie pole ri buku arusu abio, abio, kidal. Jaji makkunraie pole ri buku arusu kiri, tetapi bagian atas, bagian atas. Karena itu perempuan tidak boleh dilecehkan, tidak boleh direndahkan, tidak boleh diujja-ujja. Perempuan asal kejadiannya dari bagian atas. Bagian atas. Oleh karena itu, iya sisenna burane. Iya. Wih, nafala ladde senna manitunna. Masya Allah, luar biasa mertua, mertua indah ini namanya mertua indah. Pak biasa tu mertua deni semafala senna manitunna. Afu iye, ya Allah. Niga pasti? Abdu? Abdurasa. Panggilannya? Dipanggil. Larasa. Labeddu. Itu kesenangannya orang Bugis itu, kayak kalau Abdu, Labeddu. Abdurrasak. Engkalingai nak, engkalingai nak Abdurrasak. Onrona makkunraie, onrona makkunraie i sanjung-sanjung. Kalingai, macam oki massanjung. Macam wa. Namo manaturungi fuse, namo majanruta irita, tette'ki makkeda cantik. Niga senna nak? Iya, Eka bawana. Jaji mo naturungi fuse Eka, tette'ki makkeda semakin berkeringat semakin cantik di mataku. Apalagi mata hatiku. Oh, senang banget. Apalagi aku ifoji-foji nasu-nasunna, ifoji-foji nasu kajunna. Ih, masya Allah. Pangka tu burane ai de gaga rafa. Mafejje naseng mafejje ladde. Makemme, makemme ladde. Macenni, macenni ladde. Masya Allah. Nakadaga pale ifadangi yakko macenni ladde. Akkada bawanni cappui golleki fasae memang kemanengi lokka mancaji. Cappui fejjeki fasae lokka manengi mancaji kaju. Iya. Tappa kafiri-firi tu naseng mega ladde tu fejjena. Nakkeda iya, sidangngi mafejje ladde. Napaha tu kasi. Alhamdulillah. Jaji appongenna makkunrai pole ri buku arusu. Bagian yase. Beccu. Tulang rusuk itu bagian atas itu kecil. Oleh karena itu perempuan itu lemah perasaan, malemma tersinggung, malemma messenyawa. Kalinge di burane. Makkunraie malemma messenyawa, malemma tersinggung. Halo, Ibu. Ibu. Ai, de gaga rafa. Lengi na carita. Ai. Kojai, dewa ngolo kutuko mangolo nyange materu. Hadirin rumah keluarga yang berbahagia. Beccu, malemma, magelli. Aga isa magelli? Ayo isa magelli. Aga? Aga? Cabbuliakeng. Magelli. Aga tanra-tanrana ko magelli, nasalele urenna. Awas iko makkunraie, napoji salele urengnge. Iya natakketto atinna buranewe, natanrukikki ko malaika puppu benni lettu manyamenna lakkai maga. Lomoho. Dina, dina rasa. Ya. Bapaknya, bapaknya Rasa, namanya dia Sahrul Afdal. Iya, cocok nih. Ambo'nu teppu. Iya. De gaga Sahrul narekko de gaga Rasa. Iya. Ada Pak Rasa? Oh, oh, masya Allah. Wasengi botting paru, netu lebih botting paru matuanna. Masya Allah. Pak Rasa. Iya. Beccu. Ya, beccu. Oleh karena itu, harus selalu disayangi. Harus selalu dirangkul. Iya. Majjekko. Nah, majjekko, jangan biarkan bengkok terus, tetapi luruskan dengan bijaksana. Apa bijaksananya? Kalau dibiarkan bengkok, maka bengkok terus. Tetapi kalau dipaksa meluruskan, bisa patah. Jangan dipaksa. Luruskan dengan bil hikmah. Aga yaseng bil hikmah? Penuh rasa. Nah, bagian kiri. Nah, inilah posisi yang saya katakan. Posisi perempuan pada bagian kiri. Lo illewu posisi kiri perempuan. Posisi kirinya laki-laki maksudnya. Posisi kirinya. Kebanyakan ada Ogi, yokko nafatudangi bottingnge maddambang, kebanyakan laki-laki sebelah kirinya perempuan. Makanya tadi saya berbisik dalam hati, tapi nengkalinge. Nengkalingaka, de' toga nasala tudang, nasedde pappakalebbi lokka ri lakena. Betul, 100%. Tapi engkasi ero bicara kampong makkada, dena wedding natuju cappa, cappa tappi makkunraiye. Iya, bicara toriolo. Pemmali gae. Nengka. Iya. Oh, ternyata Bapak lokke mabbere aba-aba, igilingngi ero tappi ero. Ternyata wedding igiling, fa engka to ero tappi, de gaga ero lo yawa, ye bawa ri ese irita. Tappi palessu asenna. Ye tappi tonga ye, engka cappa'na, engka to ulunna. Hadirin, rumpun keluarga yang berbahagia. Yang kedua, wa min ayatihi, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum, menciptakan kamu. Siapa yang dimaksud kamu? Perempuan. Perempuan. Menciptakan kamu dari jenismu sendiri. Apa maksudnya jadi dari jenismu sendiri? Perempuan itu diciptakan dari Adam alaihi salam. Dari Adam alaihi salam. Yang menjadi wujudullah. Wujudnya Allah adalah Adam alaihissalam. Nur Allah adalah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua manusia diciptakan dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kata ilmu tasawuf. Hadirin yang berbahagia, Syarul, cocok nih. Syarul, Syarul, engkalingana. Tabbagi tellu itu watakkalena bainemu. Eka. Tabbagi tellui. Bagian mammulang leher ke atas. Leher ke atas inilah yang paling terhormat. Inilah yang paling mulia. Dalam ilmu tasawuf ini namanya, ini dikatakan wajah, wajah ketuhanan. Wajah ketuhanan. Di sini ada mulut, di sini ada hidung, di sini ada telinga, di sini ada mata. Iya. Semua ini adalah untuk mengenal Allah dan mengenal diri pribadi seorang hamba. Oleh karena itu, bagaimana memuliakan istri dengan menghormati leher ke atas. Witero na ki televisi kuro, akkuro. Tapi kopi ri ase monro. Gore tau ikke makkeda mana metta ladde. Aga memang napigau ronna mana metta ladde. Kona irita ku televisi ro. Aga ronang, Sarul. Aga ronang na metta ladde. Tennya kawing, tennya. Purani, pura toni makkarawa. Dessa nappa sikarawa, makkarawami ye. Agai, loi naseng nafasilukang jenne'na. Tennia yaro, loi fasikonta, loi fasikonta ati dengan hati melalui pembuluh darah. Hati dengan hati melalui pembuluh darah. Yekko simattokenni ero, insya Allah. Insya Allah, engka bacana ronna makkada, makkanre faku jambatang, seppi finalara. Iya, aga bettuanna ro? Nah. Nafala tu. Dinisseng bettuanna ro. Makkanre faku jambatang, seppi finalara, nakkada mage. Makanya, niga mappakarawa ronna? Aganna nakarawa. Biasa mappakkuhe, biasa makkuhe. Ini yang paling bagus ini. Telapak tangan dengan telapak tangan. Nakkeda mage, rasa dengan rasa ada semua di sini. Kenapa sidik jari ada di sini? Kalau polisi mau mengenal seseorang, iya orang curang atau orang jujur, dari sidik jari. Dari sidik jari. Dan itu tidak ada semuanya. Seluruh dunia, hampir 8 miliar manusia sekarang tidak ada yang sama itu. Bukan cuma itu, suara juga tidak ada yang sama. Magina, tanrangi ni saddanna benemu. Iya ko musappai, de' namakkimuita pa. Ife baumi bawa makkeda, "Oh, engkani beneku kue." Ah, sudah. Ai, pada serasa tau mapella toni, turungi puse. Ai, pada salai. Ijab kabul, azwajang. Aga tujuanna iye? Aga tujuanna? Kira-kira Pak Rasa, mertuanya, apa tujuannya itu? Masih ingat waktu itu? Ai, dega, nallupai ini. Nallupai ini. Iye tujuanna iye, tujuanna iye, iyana yasengnge si aga senna? Ifasilesuangngi. Ifasilesuangngi iye. Ijab kabul. Na iya ko kufurani ro matu, itiwini ero lokekki makkunraie. Iyanaro yaseng makkarawa. Ogie toi mappakkuro. Tennia Ogi de, de napakkuro. Biasa ka mita botting koi Betawi, Sukabumi, Jakarta, tidak begitu. De. Iyaro wenni tudampeni nonroi, nonroi sitemme-temme. Nasengi mattiro. Aga lo mutiro nasissa memenno. Ha. Iye, iye, iye. Ijab kabulnya, yasengi azwaja, litaskunu ilaiha, ya kufurani ero, itiwini makkarawa, isappa ero engke metta. Sappa ero engke metta. Nadi. Ada sendi nadi di situ, kiro. Supaya cepat. Tapi iyehe kaminang makessing nakkeda magai, bisa dicium. Ya, bisa dicium. Mencium tangan suami adalah keniscayaan. Keniscayaan. Sebab makkeda massere'e, binengnge dua Puang Allah Ta'ala, lakkaina Puang Allah Ta'ala madua. Coba, Pak, hebatna tu idi ko lakkaiki. Ye, dampa-dampaki idi makkunrai, Pak, ibu tosiki. Idi buranewe, iya. Binengnge dua Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala maduaki. Iya. Litaskunu ilaiha, dengan begitu dia mendapat ketenangan, dia mendapat ketenteraman. Tani tuda sipaddua, tenang, tenang. Mafella ro nasedding, pa idi mafella to. Imi ye engka nunna, engka fappafina de na matanrang. Nafanrasani bapak e. Ye kuti mappakkuri matteru, awas. Naurusu alena bapak e de naurusu. Iya. Terakhir, mari kita sama-sama bagaimana agar kedua anakta mancaji keluarga sakinah, keluarga mawaddah warahmah, mawaddah warahmah, cinta dan kasih. Cinta dan kasih sebentar malam, besok malam, malam ketiga, dan seterusnya, itu namanya mawaddah. Tapi ya kongkan anakna tellu, eppa, lima, warahmah senna. Warahmah. Magai, beda ni rasana. Sudah beda rasanya. Kenapa beda rasanya? Oleh karena sudah ada yang mengganggu. Siapa yang mengganggu? Anaknya. Iya putri, iya putra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa min khalfi nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura. Ya Allah, jadikan mereka, hati mereka berdua laksana cahaya menerangi kedua belah pihak dalam kehidupan rumah tangga. Jadikan matanya mata yang bercahaya. Jadikan telinganya telinga yang bercahaya. Jadikan samping kanan dan kiri bercahaya, sehingga tumbuh kehidupan rumah tangga yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jannati ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.